Siyari lung lung tongkha tini tang jena kisa. Chwng bo dati bachakha. Siyari bo lung lung. Phung kaham jotono naisik naidi siyari se bahai lung lung. Aswk dini pore tini kisa dati bachama se siyari haikhe nugwi rinai berai tong tong soro soro. Ani komai rok khe bai bai kha. Aswk 6:30 baji tongkha tabuk. 6:30 rok hai. Tini do siyari kogolak ta. Ang doro rongjak nukni. Sike siyari kwlaikha. Tibur kaham jotono, hwnkhe tini khe ang dati bachakha hinwi dati no samung bo paikha, hwnkhe tini chini para o kalbari bo tongo, hwnkhe kalbari thana bagwi ang khe to excited, hwnkhe ani chwrai rok porinai rok bo phailiya bwla, tini hwnkhe emni ani student kom wngwi thangkha tabuk tang hinkhe phungo masang phai tabuk hinkhe tei masa beraina thangmani kwchwng phailangliya mas kaisa kainwi phaidini sai thango hinkhe tinta o bo nai hinkhe bini song se thangkha aboni bagwi bo hinkhe pori phailiya. Hinkhe tabuk phungo porinai hinkhe bini school teacher bai masa pori paikha. Hinkhe bo oro bo oro porinani cover khaimaliya aswk hinwi oro pori phailiya aro porikha hinkhe ang tabuk phungni hinkhe mangnwi se tongsio. Hinkhe sarikni tintani hinkhe poriliya hinkhe sariko simi pasta o simi tinjona tongo aswk hinkhe tabuk kisa free mai hinkhe tabuk ang ri rok taksinai hinkhe ani salai machine paima bo baluk sukha ang kubun khaijakya ang somoi se maya ang hinkhe tabuk khe salai machine no kisa ri rok fridge painai supsinai ang waisa ri fridge pai rok subya ku haino nogo ri hamya rok mokso hinkhe tin tabuk hinkhe aste aste time mankha ba tabuk khe sumnani kisa suru khaigrana. Start khaijaknai sumnani, hinkhe ri rok paijakya, ri rok pai supsinai, gadong simi se mask swnamna bagwi ri fridge kisa pai tongphai bokol swnam tikha, ang khe tang phano naijakya, haino ri kiching miching, ri kiching miching supkha puila puila, hinkhe aske busy wngkha ang student porimung porimung hinkhe tang maliya ang machine no, hinkhe tabuk khe student kom wngkha, tei time ma hinkha, ang ri bo supsinai, ri rok bo taksinai, khai tong mankha, hinkhe tabuk twi tukunai ang, twi tukubai khe hinkhe paisinai, hinkhe je kalbari wngnai abo kanya yang tongphai kainai hinkhe kanya kasumani rok nainani rwchapjak ang, hinkhe naigena lachibo haiphano. Tobon de naijak naikhe tan. Kalbari thana bagwi ready tano? Yang nok bisingo. Ready wngjak. Ang aphuru engko kanya kasumani nainani hinwi tongmani saichung tang tang lachi hinwi tongmani. Engko twi nai tongphuru hinkhe no bachai bai. Bai sapaikha je bongno borok. Bwrwi kasulainani pai tong sori do. Hinwi nai misti samanani hinwi nai misti chanani. Cake kasulainani hinwi. Hinkhe borok bai srapsa kok saka hinkhe thangwi twi tukui ta paikha. Tamo kanya phaikhe kasui sinai thangwi. Gadu, gadu hwnkhe tamo se phai twi tuku phai aro. Kalbari thangwi nai. Bo mami rok songwi tongkha. Hinkhe babu hwnkhe bedi tang tongkha borok kwrwi aro sogwijak. Ang bai ma simi nogo hwnkhe ano bo phai sokphaikha cake kasunani hinwi. Hinkhe tabuk khe paijak thangsinai ta. O top hilikmani tamo khe swkangni tongnai sida hilikma. Khunju se pura chotwi chotwi wngo haino bokhorok se. Buri bai se tongna sa to sa phairikhe. Khaina ta. Mokol bori khe ang swnamna rwngya boni bagwi ang mokol bori kunu khailiya iko. Je ang sajwkmani sajwkmani nakha sai maliya bai. Thangsinai tabuk khe. Oro photo phulnaima se tamni mwchangya hai. Khe phulya ta. Ika nana phailaijak borok. Chini khum. Hello, Satan. Kalbari sokphaikha chwng. Biko gate kasulai rok. Nukya ta, video khlai tongo. Nariya, sab chak daga nang video khlai. Misti kaisa phaikha. Kanya gate kasulai naisinglaijak. First phailia kanya. Kanya sok phailia. Yo khaina sidra na kya? Borok selajak tongma kya? Amo suru photo photo sanu. Ma khe tini kanya no, ma khe rang khana kubo. Sanu ready, spray. Nukha. Oh, yang bang lagi. Khumna khuro sajak. Naikra bukhuro se khe rwjak aske. Bwrwi naithok bo, mwkhang cute, mwkhang cute cute bini. Angni bihik da? Sadi, nwng ang bai kaijak da sadi. Nwng ang bai kaijak da sadi. Hingke ang nono khogwi chalak sinai. Mo khe ani je. Bano jethi kalaio. Ai je, dori, phunuk di. Je hindi do. Jethi hindi. Jethi kalaio ano. Kwina jamani photo buna phuru sida borok kwbangma hinkhe bui manliya. Phaino phaino se chwng last o hachalni theke kisa tisaima tongphaisio.